valmis ja publikut voolab aga juurde nüüd. Lippe seal värava taga Kuressaare poolt lehvib ka juba kõrgel. No üks olukord Purjel oli, kus ta seal. No nii. Ja tuleb teine. Oi, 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 Lait ragiseb aga. Aga Vaid ragiseb ja Purje ikka ja neljamehe vastu säilitab ja nüüd tuleb jätku. Edasi Lepiku suunda. Männila. No nüüd sööd tooks. Suudetakse jätkab taga, aga Männilane jaoks nagu pool meetrit pikaks läheb. Ja Sinilaid. Läheb taha posti. Laur on seal. Ja suudab värava ette suunata, aga Karafeld võtab kätega selle kindlalt. Kui nüüd sinna taha posti suunas läheb Lauri peale ja nii ka on, ei sealt. Jätka! No ja Kuressaarel juba mitmed. Teevel jäin siis jalga ja Kuressaare võidab palli tagasi. Nüüd õigus saab minna värava suunda. No nii, kas siit nüüd midagi? Äärde, palts. Nüüd on ruumi, vasakuga värava alla ja olemas! Ja seda ühte oligi Kuressaarel vaja. Ja tundub, et õigus on see, kes selle sinna taha nurka suunab. No rünnak nagu päris. Selles mõttes, et ägedalt tehtud. No Kuressaarel, nagu me rääksime, siin ei olnud ühtegi olukorda ja ühte oligi vaja ja kohe lahendati ära. Ja siin vasakul äärel vale söödust alguse asi sai. Ja Purjele nüüd lõpuks läheb pall jala peale. Aits Purje värava alla ja Pajunurm vahel. Liiguse suunda tagasi Ermatsenkole ja läheb ka löögile. Ja seal Trikosseet ja Vartali seise veel tuleb lisaks. Ja nüüd võib mis klöösed Kaljumel lihtsalt jäi ette, sest ta ei selja aga palli poole. Siit Ermatsenkole ja siin on võimalus ja Männilaan. Oi! No ei jäänud palju puudu. Nüüd pikk pall kasti. Laur jällegi vahel seal. Suunab palli kastis välja. Lepik. Ja nüüd on seal kastis palts no, ja jätab õigusele ja õigus keerab ja saab läbi. Ja nüüd veel kasti ja seal on ja 2-0. Männila on siis seda trammib sisse taha posti tulnud passi. Õigus andis. Männila on realiseeris ja 2-0 Kuressaarele. No kuidagi liiga pehmelt seal kastis ja liiga vabalt lastakse Kuressaare mängijatel seal keerata ja vaadata, et oodatakse, et vaatame veel siis. Kõigepealt Laur siit peaga vahel suunab selle minema. Aga ei minda nagu sellise isuga ja seal kaitses liiga vabalt lastakse toimetada õigus ka. Siin on ruumi palju, saab vaadata. Ja noh, Männil on hea jooks sinna taha posti. Uuesti ette. Eelmine kord õnnestus hästi. Ja läheb sööd kasti ja seal on! Ja käis postis pall. Kirmsa jooga mitu-mitukümmend meetreid, Smirnov ja Oi! Vaatama kutsutakse. Nii. Ja kutsutaksegi. No nii. Täna siis esimest korda. Nii. Tundub, et kohtunikul asi selge. Ei ole. Ja kõige kergemalt minnata Kaspar Laur. Tõenäoliselt selle sinna ka annab. Travalli hästi lükkab! Ja Purje löögile saab jalg vahele. Ja läheb kiivit on selle Travalli! Ja veel! Tule! Ja läheb pall kasti Andero Kivi ja siit on veel üks. Nii, kolmas lüüakse ka ära 10. lisaminutil. Kivi saab värava kirja ja nüüd. No vaat selline vahetus. Jaa. Pakun, et järgmine vile on ikkagi lõpuvile. Kas keegi teab, millal see tuleb? Kohtunik teab. No Andero Kivi, jah. Nii, nüüd on tehtud, tänane mäng on lõppenud ja selles olukorras, kus Kuressaare lööb oma kolmanda ära, täname meie siit jalgpalliväljakult. Ja